Alhamdulillah. Cok, ini cubo dulu lah. Coba, oi. Nah. Ha? Alah, lamo mandi, lamo apo lah, lamo cantik awak lah. Atau ka ubah dek awak, awak sakancang masuak kamari, kancang, labiah kancang kamari biaso dek awak. Lain, lain manyimpan di rumah lah, sampai ka tibo tu, Iko ni kayu surau ah, akhirnyo lah rancak, ai kerak tigo yo bagini tu. Ciek, anu nyo aja dia Pak Ustaz dia terang nyo. Ah, awak ciek kelebihan awak nyo, awak doa makan dapek dek awak. Dapek. Ah, doa makan se dapek awak nyo, nan salabiah lah lapeh se. Ciek nan dapek dek tu. Baa lah caro dia kan. Ni apo se lai? Awak turun se kecek rami dulu lai. Awak ulang-ulang se kaji lai. Ni lah mulambek dapek dek awak nah. Mun lah putiah se apo dapek awak suah. Itu kan untuak ka akhirat nanti. Sarugo nanti nah kaji nanti. Lah, lah malu ciek urang. Oh, kadang main ko lah, kini lah lamo se ngaji ciek, lah tinggi krok urang ciek. Baa lah caro, lah malu ciek, lah pasai Pak Ustaz jadi ciek. Utak nan lah balumuk nah. Ini apo se lai awak lah, pek orang duduak lai. Pek, yo. Pek Pegi wak tu. Yo, tadi Pegi tadi tu. Oke. Inyo nambah maleh nah ngaji Pak awak. Lah. Oh, oke, oke. Lah, lah. Maren dia tadi, wah. Lambek bana nyo bajalan. Dari sini angker. Acik nyo kancang-kancang sae bajalan. Kan lambek bana bajalan. Dari sini lah, di balakang surau tu agak kandam. Kini lah angker nah. Jan antu-antu sabuik lai makan antu ko. Ko lah bantuak sanga di antu takuik. Ya, ciek lah tu nampak di ciek sini. Ah, sudah. Lai, lai, lai. Kamu mana? Ya, ada medkitnya lagi nggak? Dah. Tu ada sudah yang mari dah. Ya, sebentar. Dah lebih mah mabar-mabar ke ko ah. Tu aku goreng kemari. Ah. Dia bisuak dah mabar-mabar ke ko, dah pai kemari dia tu. Lihat lah bisuak. Ilmu cetu banang doh. Dak kuah, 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 kuah. Di main doh. Ah, pengajar tiang. Ni udah mabar-mabar gitu. Yo lah, mau bana tadi dia tunggu-tunggu sore tadi. Ilang lah, keren tu ngada leh. Oi, tu anu nama ini nah. Tu dia balian cakak dia nah. Dah, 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 kini awak minta tolong, apa lah? Apa lah? Dia lah. Bakabar lah, kabar Dokter Amir dah apo dah, dah? Di mano mau kah? Oh, di Tangguh kah? Iyo, itulah dapek kaba dari kawan-kawan dah. Ha. Iyo, lah masuak info dari kawan-kawan ka awak ah. Nyo kecek ka awak langsuang. Iyo, iyo. Tanggal bara ka apo nyo? Tanggal 9 dah. Iyo, tanggal 9 kaba-kaba. Ha, ha. Itulah asa awak mambawa piala pulang dah. Heh. Anu ambo dah, dah. Udah dulu ah, sabalum nan turnamen siko ah, nan di Gang Kumbang ah. Sabalum tabaok kambiang di turnamen sinan ah, dak pulang-pulang dah. Kambiang. Dak dah bali kambiang tu. Eh, kok kadang-kadang dah bali, kadang indak, eh, kok dak dah bali, dak pulang dah dia dah. Itulah dah, dah. Bisuak nan ka datang. Wah, buktian sajo di lapang bisuak dah, dak banyak-banyak kecek wah sakini dah. Dak jadi. Ah, an cigok sajo deh, entah tim den nan ka manang, yo tim, entah tim ang. Wak cigok sajo suak. Jaleh sajo lah sawah darek. Jadi, apo sajo suak? Jadi. Dah. Ah. Tu sia dah? Ma? Tu ah, tu sia tu? Tu ah, ciek Rinda nah. Mato kok sasak ngong ah. Nyo keja, lah bantuak nyo keja di antu bantuak ah. Iyo, pucek liak lah. Tu ah. Dah lah, tunggu ni siko eh. Ah, sisiak lah. Lamo bana dah leng ah. Mode-mode urang takuik di antu sakai. Angek iyo ah. Batuk co manyasok itiak ka baniah, Ren. Dak karati den noh. Ah. Iyo, sudah. Awak mek-mek aja ka iko ah. Lah bacano kajadian tu yo bantuak tu, Dek. Jadi aja, wah. Ciek pulang mangaji jo Renda, dak? Ha. Tu pulang ka lakang surau lai. Nyo lambek bana wah jalan lakang surau, tapi lakang surau tu seram. Tapi kalian pernah lah takajuik dulu ka lakang surau tu, ah? Yo, cok. Nyo lambek bana wah jalan. Dah. Dak picayo nyo doh. Dek acik oh dah. Cubo dah jaleh sek dah, dak jaleh icik oh dah. Antang lah gadang iko lah, kareh bantuak di antu takuik. Ni basobok jo antu dimakan antu nah. Iyo panakuik. Acik kan. Kok takabua ko irak lalok kan. Eh, tu mah utak doh. Dak takabua doh. Tak yo kalau kena dimakan antu tu ah. Kan lah pernah takabua, takajuik dak? Cok. Eh. Gadang-gadang. Yo, acok nah takabua. Kok ciek kok lakang surau yo dah lalok di ciek tu. Urang lah acok lo manyabuik, ciek lah pernah lo sobok di ciek Mang Batu. Nyo lambek-lambek tadi sini lah. Dah sobok kecek urang yang bantuak kareh di antu takuik. Weh, antu dalam paruik, dalam paruik antu. Kok lah. Ka mancaliak jo ka bisuaknyo. Kok ciek kok di balakang sulo yang angkek tangan. Alah, den kok basobok jo antu, den makan antu. Dah nak abih antu, dah takuik-takuik urang dek antu tu. Ni dah pacik kecek dah, wah. Antah ko jo dah payah den nembok ngan apo antu tu, ah. Ih, takabua, takabua baa lo nyo, wah. Dak takabua doh. Dak ado antu tu. Ambo nyo galabu-galabu se tu, ah. Jan panggacia-panggacia, yo di antu bako takuik. Awak kok takabua, yo angkek tangan, dak takao dah. Dak pakai se dorok siko lah, iko jantan di antu bako takuik. Cik ni siko se tu kan. Ah, pulang lah. Siko lah, siko tu kan. Iko dah beko sobok antu ni, bawa antu mari, bah. Allah. Sobok dah nyo, ndak Allah, takabua, takabua nyo, Allah. Takabua nyo, sobok nyo lah. Dah, pai lah. Pai lah. Dah lah. Leh, bah, bah. Pulang lah, cik siko lah, kau tak kalalok siko dah, kau. Dak tu lah, mana ni, pai lah. Dah, pai lah, pulang, pulang, pulang. Panakuik urang di antu. Eh, alih. Dijigok bantuaknyo sa. Lari antu nah. Ado urang takuik di antu tu. Kuari leh lah, alah malam antu mah. Bebe lalu pek nangkiran. Antah kalau basobok jo antu tadi. Ya, ya. Iyo, ado antu dah urang. Baco doa nyo jadi ustaz nah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bako lari se antu tadi tu? Kama nyo tu? Lah salamo iko den lah jadi antu. Iko den ka nyo makan limo urang tu mah. Wes. Kiri, kiri, kiri. Ni ngecek lah, Lek, dak? Dah, kecek dah. Yo, kang, dah lamo bana tadi tu, kang, ado lai. Ado antu urang. Iyo, ado antu urang. Proses. Back to channel in Sawadari, in from, in like, subscribe, share. Iya.